Этиэм этэ эйиэхэ бу ырыам ытылынан Баҕа санаа бастыҥын барыта үтүөтүн Ыраас санаа кэрэтин кэрэ кэми кэскилин Эдэр ыччаты бары бүгүн биригэ буолуоҕун Өрүтүн даҕаны бу курдук Үөрүүнү көтүүнү үксэтиэ Өрүтүн даҕаны бу курдук Илиилиттэн ылсыһан сылдьыа Бүгүн бары манна мустан Саҥаны тобулан Сырдыкка талаһан Үрдүккэ дабайан Санаабытын саһылаан Саҥаны айаммыт Бу олохтон үчүгэйин Үтүөтүн талыаҕын Өрүтүн даҕаны бу курдук Үөрүүнү көтүүнү үксэтиэ Өрүтүн даҕаны бу курдук Илиилиттэн ылсыһан сылдьыах Илиилиттэн ылсыһан сылдьыах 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 Үтүө киэһэнэн күндү биһиги каналбыт сурутааччылара, көрөөччүлэрэ, кэрэни кэрэхсиир сахалыы ырыаны ытыктыыр биир дойдулаахтарбыт. Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымтын дьиэтин Ходулов киин YouTube каналыгар эһиги Көмүс дорхоон биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Наахаратааҕы кулууп дириэктэрэ, мелодист, ырыаһыт Николай Куприянов. Үтүө күнүнэн. Николай, оттон бастатан туран, биһиэхэ бэйэн ырыаҕын бэлэхтээбиккэр махтанабыт. Ити бастакы саҕалаабыт ырыан эн биир биллэр ырыан буолар быһалаах дии. Ити ырыа туһунан кэпсээрэ. Ити эдэр ыччат диэн буллаҕына 2007 сыллаахха бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Заречный круг молодежь форума буолбута дии, ыччат форума. Ол онно айыллыбыт ырыа этэ, эдэр ыччаттан. Буолуохтаах икки күн иннинэ айыллан баран ол күн ылламмыт ырыа. Олох саҥа ырыа эбит дии. То ырыа олоҕо обычно уһун буолар диэбит да, популярный ырыа. Те ырыаны тутатына ыллаан киирэн бардахтара дии чоҕуна ыччаттар. Тутатына элбэх элбэх киһи билэр, уонна элбэх киһи тон ыллаатахпына ыллаһаллар ыччаттар. Оттон билиҥҥи кэмҥэ тугу үлэлии-хамсыы сылдьаҕыный, ырыа суруйаҕын дуо ити туһунан кэпсээрэ. Билигин тун иккис Наахара нэһилиэгэр культура киинигэр директорынан үлэлиибин. Ырыа айбатаам ыраатта. Бүтэһик ырыам буллаҕына 2013 сыллаах уруллубута. Ол куоракка үлэлии сылдьар кэмнэрбэр. Ити ахтылҕан күүһэ диэн. Ол ырыабын эмиэ бүгүн манна ыллаан иһитиннэриэм. Төрөөбүт дойдугун эрки ордук ахтар диэн ааттыыллар. Онон тон суруллубут ырыа. Оттон бэйэн эн музыкальнай үөрэхтээххин быһалаах дии. Ити туһунан кэпсээ эрэ. Ханна үөрэммиккиний, онуттан айар үлэнэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? 2002 сыллаахха Дьокуускай куоракка Якутский педагогический колледж номер 2 диэҥҥэ киирэн үөрэммитим. Онно тугум испиэһим баян этэ. Баяҥҥа үөрэммитим. Түөрт сыллаах этэ, онтукпун буллаан оттон соһон сыһан диэбиккэ дылы 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Академия ылан баран били 2005 сыллаахха ыал буолбуппут. Ол иһин академия ылан кэргэммин үөрэттэрэн бүтэттэрээрибин академия ылбытым. Уонна 2016 сыллаахха киирэн салхыы үөрэнэн бүтэрбитим. Бастаан ырыа суруйуум диэн оттон туохха онус кылааска үөрэнэ сылдьаммын. Өссө ол ыллыам иннинэ бастаан гитара үөрэммитим баар. Гитара үөрэним диэн сайын түөрт сыл звено үлэлээбитим. Ити бэһис кылаастан. Онно ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын звено атаххан убайдар гитара оонньуулларын көрөр этим. Тон наһаа үчүгдүк баһанаатахха наһаа үчүгдүк тон алыс үчүгдүк олох ылсаннар оонньообаттар просто аккордарынан охоннор оонньуулларын көрөммүн ымсыыраммын диэххэ дуу сөбүлээн гитара тыаһын сөбүлээммин үөрэммитим. Онтон онус кылааска таххан бараммын бастакы баҕа санаа диэн ырыабын суруйбутум. Онно 2005 сыллааха 2002 сыллааха таһаарбыт. Табаарыспынаан студент бөлөх диэн группа тэрийэ дьыыппыт. 2001 сылтан 2005 сылга дылы. Онно бастакы ырыабытынан ол баҕа санаа этэ. Ол баҕа санааны суруйбут, онтон оччолорго оттон радио да диэн улаханнык хасыалаайы баар быһылаах этэ. Ону сахаҕа күөдьүйэн эрэр кэмэ буллаҕа дии. Ону ол НВК биэрэммит радио нөҥүө хин биллибит этэ. Основном хоту улуустар истэллэр эбит ол сөбүлээннэр ол бастакы ырыабытын кэлиҥ истэр этибит. Уонна ол табаарым Александр Томскай билигин биһиги кэбитиэр суох эрэ гынан элбэх ырыалардаах эмиэ мелодист автор элбэх ырыа. Ырыаларгар тыллары хантан булаҕыный эбэтэр бу бэйэн айаҕын тылын барытын? Оттон мин санаабар буллаҕына киһи иэйиитэ киирдэҕинэ уруйар ырыаны. Ол иэйии киирдэҕинэ бу ырыа мелодиятын кытта тыллара токолоро мин ырыаларым үксүлэрэ барытан суруллубут ырыалар. Араас мелодията, тыллара бу олох тутатына олорон. Оннук иэйии киирдэҕинэ холобура оннук айыллан таххаллар. Бастаан ырыата кэлэр дуу, тыла кэлэр дуу? Итинник диэн мин ыйытааччыбын дьоннортон хайдах бу эһиги ырыаны айаҕытый диэн. Бастаан тыллара буолуо дии саныыбын. Миэнэ араас тылларын кытта мелодията сразу киирэр холобура. Туох диэн быһаарыахха эбитэ буолла, тоннук хоруйабын. Сорох дьоннор конечно, хайыллар де. Били кимнээри хоһооннорун ыланнар мелодиялар. Хаста даҕаны оннук холонон көрбүтүм гынан баран сатаан оннук миэхэ киирбэтэҕэ. Бу атын киһи хоһоонугар ырыа суруйуу диэн. Бэтим ол хоһоон ис туругар киирэн олох этэргэ дылы сүрэххинэн быаргынан чугастык ылыннаххына уонна өйгөр санааҕар чэпчэкитик киирэр буоллаҕына оччоҕо мелодия баҕар суруллара буолуо диэн хайдах оннук бэйэм саныыбын. Атаак холонон көрбүтүм миэхэ оннук хатаан кыаллыбатаҕа. Отто билигин ахтылҕан күүһэ диэн ырыаны истиэххэ. Сөп. Дойдубун олуһун ахтабын Ыраата киэҥ сиринэн сылдьан Күүтэбин көрүсүһэр күммүтүн Ахтылҕан күүһэ бу буоллаҕа Сүрэҕим ньүөлүйэ тэптэ Дьэ бүгүн эргиллэн мин кэллим Ахтылҕан ырыата ылланна Сиккэри тыал сипсийэ көрүстэ Ыраахтан көрөбүн мин дьиэбин Унаарар түптэлиири буруотун Ийэкэм эригиллэн көрдө. Сиккиэри тыал сипсийэ көрүстэ Айылҕан үөрбүттүү көрүстэ Николай Тен бэйэн бу ырыаһыт, мелодист быһыытынан ханнык конкурстарга кыттааччыгыный? Ити тон конкурс диэн эн санааҕар оттон бу туох була дии айар дьоҥҥо туһалаах дии саныыгын быһалаах дии ити туһунан кэпсээри бэйэн санааҕын үллэһин эрэ. Оттон конкурс диэн хас биирдии ырыаһыкка мин холобура бу куолаһын сайыннарарыгар туттарын-хаптарын сайыннарарыгар эмиэ үктэл дии саныыбын. Конкурстарга төһөнөн элбэх конкурстарга сылдьаҕын, оччонон куолаһын олоруута сайдар, бу дьон хамсанарын көрөҥҥүн эн эмиэ биэҕэр опыт ылар буллаҕын дии. Ол иһин то мин бэйэм эмиэ ол урут оннук үчүгэйдик ыллыыбын диэн санаммат этим. Билин билин даҕаны наһаа үчүгэйдик ыллыыбын диэн санаммаппын гынан баран туох киһиэхэ буллаҕына дьарык биэрэн буллаҕа дии. Конкурс хас биирдии конкурс дьарык уонна бу дьоннор хайдах ырыаны толороллоро, ханнык ырыаны хайдах толороллоро иҥ көрөҥҥүнэн онтон элбэх опыт ылаҕын. Аан бастакыттан сылдьыым Валерий Ноев конкурстарга дьаһаҥалаабытым. Гран-при буоларым буолбатаҕым эрээри гынан баран лауреат первый, үксэ барыта лауреат первый буолан испитим. Уонна бу бүтэһик хаһан булта этэ? 2000 бу 18 этэ да буолбута. Онно буллаҕына тугу эбэн биэрбиттэр этэ. Автордар, мелодистар эмиэ бэйэлэрин ырыаларын толоруута диэн ол конкурска. Валерий Ноев ырыатын, ырыатын биир уонна авторскай, авторскай диэн этэ. Ону Валерий Ноев кэнээр лауреат второй буолбутум баһылаах. Аха. Туохха мелодистар кэннэригэр бастаабытым. Николай Өтөөн ити конкурстарга кыттаргар Валерий Ноев ханнык ырыаларын толорооччугунуй уонуттан өссө ханнык мелодистар ырыаларын ыллыыргын сөбүлүүгүнүй? Саамай сөбүлээн ыллыыр ырыам кыракый кыысчааммар. Ону сөбүлээн конкурс аайы ыллыырбын ыллыыр этим уонна кыракый уолчааммар. Аҕам алааһа Анастасия Варламова ырыатын сөбүлүүбүн, сөбүлээн истэбин ыллыыбын уонна Байбаһ Эминээп ырыаларыттан эмиэ кыралаан сөбүлээн толоробун. Билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр ханнык ырыаҕын ыллыыгыный? Төрөөбүт дойдубар диэн ырыаны ыллым. Ырыа куттаах эмиэ бүгүн төннөн кэллин мини дойдубары баҕа санаа бастыҥыттан быһатардан этиэм санаа хоту арыаллатан сөптөөх суолу булан ылан олоххут суолун тухары дьоллоохтук олорун дьоллоохтук олорун курутун бу курдук көрүү хочобору төрөөбүт дойдубар төннүөм санааҕа иэйиллэр ырыам кутун сүрүн эһиэхэ бар дьоммор аныыбын мин бүгүн уһун систээх хойуу тыалаах сүрүгүрдэр үрүйэлээх Оҕо сылдьан таптаан оонньуур күөх нэлэмэн алаастардаах, тула өттө үрдүк сырдаах мырааннардаах, хайалардаах хас биирдии киһи дууһатын үөрдэр кэрэ айылҕалаах куруутун бу курдук көрүү хочобору төрөөбүт дойдубар төннүөм санааҕа иэйиллэр ырыам кутун сүрүн эһиэхэ бары дьоммор аныыбын мин бүгүн Уопсайа хас ырыалааххыный, Николай? Холобура, бу син киһи ааҕаннар диэбит да, бачча ырыалаахпын, холобура, дьон билэр ырыата диэн. Оттон баҕар ханна эрэ атын ылламмакка кистэнэн сытар ырыалардааҕым буолуо, онуттан эмиэ дьоҥҥо таһаарыахха сөп буолуо дии. Хас ахсаанын холобура. Тарбахпа баттаатахпына хэттэ аҕыс ырыалаахпын. Дьиҥинэн хитэтэ суох ырыалар эмиэ бааллар. Биир ырыабынтан Виталий Чиреп толорор. Эйигин эрэ диэн. Уонна үс ырыабын Дмитрий Ефремов телегиттэн төрүттээх уол ыллаабыт ыллаан таһаарбыта. Ырыаларгар итинник авторскай ин диэн оҥотторбутун да холобура? Оо, ырыаларбар авторскай диэн оҥотторботоҕум. Ыллыбын буллаҕа дии. Ыллаатахпына били ырыалааччылар сөбүлээтэхтэринэ кэлэннэр ылтыы ырыанан оҥотторон таһаартарабыт да диэн ыйыталлар. Мин олох туппаппын, баһаалыста ыллаан диибин. Бэйэбэр тутан ыппаппын булла. Баһаалыста ыллаан таһаарын, өбүлээбит буллаххытына дьон-сэргэ иһиттин диэммин хайыыбын, биэрэбин. Ото билигин Наахараҕа ти кулуупка үлэлиигин дии. Итиннэ ыччат өттүттэн ылан көрдөххө, төһө интириэһиргииллэрий бу тыыннаах музыка, гитара, ырыа айыы өттүтүгэр то эйиэхэ баҕар ким эмэ сүбэлэттэрэрэ им буолуо дии. Гитараҕа үөрэммит ыччаттар бааллар. Ыллыыр ыччаттар бааллар. Олор просто бу пока киэҥ эйгэ атахха иликтэр диэххэ дуо? А так ыллыыллар, ынырыы үчүгэйдик ыллыыр ыччаттар бааллар. Уонна оттон оскуола оҕолоро сөбүлээннэр хайыыллар, оонньууллар, оонньуурга үөрэнэ сылдьаллар. Көрөбүн, истэбин, аҕыйах уол баар. Бэйэн холобура культура үлэһитэ буоларгынан ити дьоннору киэҥ эйгэҕэ таһаарарынан төһө дьарыктанаҕыный? Дьарыктаныаххын баҕараҕын дуо? Ыллыан баҕалаах киһи хайдах баар дьарыктанар буоллаа холобура. Ыллыан баҕалаах киһи билигин туохха ол төп үөрэтии диэн буолла да. Конечно, ырыаны хаҥа ырыалары үөрэтэн ансамбл дуу, квартет, трио дуу курдук хайыахха оҥоруохха сөп. Эрээр гынан баран, оттон сольнайынан баҕалаах киһи холобура билигин интернет үйэтигэр ютубка эҥин үөрэтии ынырык элбэх. Киһи холобур ону көрөн таах үөрэнэр булла. Барын көрдөрөн биэрэллэр. Уонна оттон устунан айар дьоҕурдаах буллаҕына ырыа да хоруйан киирэн барыан. Мин буллаҕына бастакы ырыабын бу үс аккорд үөрэтэн баран холобура хоруйбутум. Оннук курдук эмиэ тахсар холобура. Айар дьоҕур диэн оннук эмискэ эмиэ киирэн. Ото билиҥҥи кэмҥэ эн биһиги улууспутугар Дьүрүлгэн диэн түмсүүгэ киирэ сылдьаҕын дии, мелодист быһыытынан. Кинилэри кытта хайдах үлэлэһэҕиний? Хаһан киирбиппин иһин ыраатта. Концерттарга холобура түмсэбит түмсэммит ыҥырдахтарына ин киирэммин улууска да буоллун киирэммин биир ыллыыбын концерттыыбыт холобура бу иллэрээ аһыл ким Прокопий Федоров ити гитарнай ырыа тугун хай тэрийбитэ дии кытылык тугар киинигэр буолбута онно кэлэммит эмиэ үчүгэй баайдык концерттаабыт аҥардас гитаранан ырыалааччылар диэн оннук же баянистар түмсүүлэрэ баар оннук же мелодистар түмсүүлэрэ баар гитаристар ити гитаристар түмсүүлэрэ өссө хайдара эбитэ буолла дии саныыбын Баянистар түмсүүлэригэр бааргын. Баянистар түмсүүлэригэр эмиэ кэлэрбиттэр баар. Үөрэммит киһи быһыытынан оонньуур буллаан баяҥҥа. Дьиҥинэн оонньооботоҕум олох ото ыраатта. Студеннаан бүтэн баран студенны сылдьаммын оонньуур этим. Студеннаан бүтэн баран аҕыйах сыл бэйэм бэйэм таах бэйэм туспар диэммин оонньообута буолбутум онтон хайдара тохтообутум. Бу гитарам хайдара чугас курдук эбит. Инньэ гынан гитаранан оонньоотун гитарабын дьаһдьым. Билигин биһиэхэ ханнык ырыаны ыллыыгыный? Бу ырыа туһунан кэпсээрэ. Эдэр саас диэн ырыаны ыллым. Бу ырыа бу ырыа буллаҕына эмиэ эмискэ баай суруллубута биир киэһэ. Били мин тэҥҥэ сылдьыбыт доҕотторум, атастарым таһым олох буллаҕа дии. Киһи вечно кэлбэт диэбиккэ дылы доҕоттор бараллар. Тараас буоларба. Онно били эмискэ баай санаан кэлэн бараммын эдэр саас диэн бу хайдах биһиги дэриэбинэбитигэр доҕотторбутун кытта ол халдьаайынан сүүрэн-көтөн бииргэ сылдьан оонньоон көрүлээн диэбит курдук ону ахтаммын ол суруйбут ырыам. Халдьаайы кырдалын устунан үөрэ хамсабыт эдэр саас сэриккэс кэмнэрин үөрэ көрсөбүт үөрүүлээх түгэннэрбитин биригэ үллэстиэ Күүтүүлээх бу кэмнэрбитин сүрэхтэригэ иҥэриэх Эдэр саас долгуйар кэмин уруйдоо хайхаллыах Оонньоспут доҕотторбутун умнумуох. Онньоспут доҕотторбутун умнумуом. Долгуйар сүрэхтэр өйдөөн, дьолунан туолаллар. Таптаспыт харахтар уоттара бу дьолу түстүлэр. Үөрүүлээх түгэннэр битин биригэ үллэстиэх. Күүтүүлээх бу кэмнэр битин сүрэхтэргэ иҥэриэх. Эдэр саас долгуйар кэмин уруйдуох айхаллыах. Оонньоспут доҕотторбутун умнумуох. Оонньоспут доҕотторбутун умнумуох. Ла-ла-ра-ла, ла-ла-ра-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ра-ла, ла-ла-ра-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, умнумуох. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги каналбытыгар суруттара илик буоллаххытына, бу көрөн олорор түннүккүт анныгар подписаться диэн кнопканы баттааҥҥыт, биһиги биэрилэрбитин көтүппэккэ көрүҥ, сэргээн диэн ыҥырабын. Онтон мин билигин биһиги ыалдьыппытыттан Николайтан түмүктүүр боппуруоспун ыйытабын, бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр эрэ. Үс оҕолоохпут кэргэмминээн, икки кыыс уонна биир уол. Уолбут биирин уон ый ааста. Кыргыттар буллаҕына улахан кыыс ахсыһы бүтэрээри сылдьар, кыра кыыс үсүһү бүтэрээри сылдьар. Кэргэним учуутал, Наахара орто оскуолатыгар начальный класс учууталынан үлэлиир. Вот кэргэмминээн 2000 икки сыл үс сыллаахха билсибиппит. Үөрэнэ биир үөрэххэ үөрэммиппит. Уонна 2005 сыллаахха ыал буолбуппут. Онно ити бастакы кыыспытын төрүү киирэригэр били суругар наһаа эрдэ киирэн хаалбыт этэ. Ону ол кэтэһэн олороммун диэбит курдук суруйбут ырыам «Эйиигин эрэ» диэн ырыаны билигин бар дьон барыллаан иһитиннэрим. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Түмүккэ Николай Куприянов тылларыгар уонна мелодиятыгар «Эйигин эрэ» диэн ырыаны истиэхэйиҥ. Аныгы көрсүөххэ диэри. Эйигин эрэ кэтэһэр курдукпун гитарам кылын тардыалаан ыллыыбын Чүмэчим умайар уотугар чугаһан Эйигин көрүөм дуо дии санаан Эйигин эрэ көрүөм дии санаан Ыллыырыабын эйиэхэ анаан Билэбин бүгүн кэлиэн эннимиэхэ Саатар бу киэһэ кыратык дьолу түһүү. Мин хоспор хараҥа сүрэхпэрин балай Эйигин булбаппын, ырыабын ыллаабаппын Аннаҕын көстүү дуу, дууһабын аймаама Уол оҕо сүрэҕэ ытамньыйа тэбэр Эйигин эрэ көрүөм дии санаан Ыллыыр ырыабын эйиэхэ анаан Билэбин бүгүн кэлиэн эннимиэхэ Саатар бу киэһэ кыратык дьолу түһүй Саатар бу киэһэ кыратык дьолу түһүй Дьолу түһүй дьолу түһүй дьолу түһүй дьолу түһүй.